despacito nomás, hijo, no te desesperes. Despacio nomás ya atrás. Despacio nomás, hijo. Para este lado tu caña, mami. Despacio. Ahí nomás, ahí nomás, ahí nomás. No líe más, no líe más. No líe más, mami, no líe más. Así nomás, ahí mantenerle ahí. Que se tienen que cansar. Despacito, líale. Líale despacito, hijo. Hasta ahí nomás, hasta ahí nomás. Hacele para el otro lado tu caña, mami, para acá. Eso ahí. Espacio nomás, no te desesperes. ¿Ves? Ahí nomás. Ahí nomás mantenerla, nomás ahí. Descansa un poquito. Pues para más yo le había alargado largo, ¿viste? Ahora para este lado se le mami. Despacio, no. Comió bien comió bien. Tranquila, no. Qué lástima, no se puede subir los videos de este. Después le vamos a pasar al otro teléfono, vamos a ver si podemos subir. Lindo, ahí comió nomás el cucú verde, ¿viste? Muy bien, Mili, muy bien. Ahora voy a cortar si te puedo ayudar para sacar, ¿sabes?